Un. Trowchi'r chwith. Trowchi'r chwith. Trowchi'r chwith. Dau. Trowchi'r dde. Trowchi'r dde. Trowchi'r dde. Tri. Cyntaf ar y chwith. Cyntaf ar y chwith. Cyntaf ar y chwith. Pedwar. Cyntaf ar y dde. Cyntaf ar y dde. Cyntaf ar y dde. Pimp. Ail ar y chwith. Ail ar y chwith. Ail ar y chwith. Chwech. Ail ar y dde. Ail ar y dde. Ail ar y dde. Saith. Trydydd ar y chwith. Trydydd ar y chwith. Trydydd ar y chwith. Wyth. Trydydd ar y dde. Trydydd ar y dde. Trydydd ar y dde. Naw. Syth ymlaen. Syth ymlaen. Syth ymlaen. Deg. Hyd y goleuadau traffig. Hyd y goleuadau traffig. Hyd y goleuadau traffig.